Peb cov mov raj no peb thiaj tau noj ces yog peb tus phij lwb thiab peb tus nas ej hu li cas ne? Peb tus nas ej Maiv Kab xeem Vaj no na. Maiv Kab xeem Vaj tuaj sab teb chaws Los Tsuas tuaj na. Tiag tiag mas nws yog mov raj tab sis muaj sab sab tsis yog mov raj lawm. Rau qhov tias thaum ub peb tej laus li mov raj mas tsis thooj li no na, cov no lawv muab hau muab ncu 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 hauv tsu tas, ho muab coj los ci thiab. Muab rau mov raj tu siab, mov raj quaj tshaj, xav tso mov hauv qab txawv tshaj. Nws muaj kas rau pej nuas thiab, rau lub dis thiab, rau nab tas thiab, nab kas thib thiab, mab plhaub kaus kes thiab. Tsis paub xyov nws qab tsis qab rau peb saj no. Li ntawd na. Nej zos muaj los? Muaj kuv mam saib muaj. Nyob zoo tiag Pov. Nyob zoo. Koj puas paub kuv lawm? Xav tias koj tij koj tsis nco qab txog kuv, kuv teb tsis paub no los tsis khwv ces kuv paub kawg. Nyob zoo ntev lawm wb tsis tau sib ntsia. Koj saib nws ntsia koj mas. Lwm phuav. Thib no peb los noj hmo na. Peb cov dab laug nyob tag nrho ntawm no cov tuaj ua nees. Tus zoo tus phem tus ntse tus ruam tus xyom qab tus ntse le ntsha di muag tuaj tag nrho. Luag npog cov xiam qab xwb.